Үдөкүнөн күндү күрөчүбүт сахатилибин тигер ашчыттар билибитин сагалыйбыт. Эми сонун рисеп хурнарга белем боларын уручката тетерэтте оне төлөпөнгүтүн даганы чугат тутанлар окутунча. Отты биги бүгүнкү тахары бытыгар кыттыны ылыктара Вероника Юрьевна оне Алексей Иванович менен курафта жекер кеттери үдөкүнүнөн. Вероника Юрьевна бул Ленский нелеген жахаттын үрийи. Отты Алексей Иванович бул улус депутаттарын себетин председатели болар. Жеттон көрөчүбүтер амбастан тугу астан көтөрөбүтү. Өтөкүннөн күндү көрөчүлөр биги бүгүн буллагына таяк этим бухарыкпыт, он күндөн көтөрөкпүт, ону огуруу тахын кытта гарнирге огуруу таха барыгаса, ону уланы брусничнен соосун орукпут, бу таяк этиер хепти бехиндерен, онтон таяк этиер буллагына биги ыл тебем бултурбун тыга жабытын хөбүлүбүт, бүгүн буллаган эмнек тыга жамбыт астыкбыты негин себебин буламбыт эти кыылыкмын. Ойон билетер келлолох хамай бир күстак картынан бастыгында таяк бутунан келет. Же туктагалы бүтөт чөтүгө. Билим булагына бастан таяк бүтөтүн булагына би маринат таап. Энде маринат оңорму маринат таачыбын. Там он кратык хамнатан кине кылдыта бете. Свисис камтанна оле маринаттан гана ары чөчөй болот. Бир согулак бун той бүтөрөн амытча эпти бейинде гана сыхатыбыт. Оттон өксүн улуугу ин туттуап бүтүн барам мыт оголоп бут хорогохто бу себилле хорогохто бут наха вот оголи чехин амана арастан бахран аста чойт оли билген хагалык бу бихи таяк бидеттен оны тегенен оголоп бут хан арасты турук бут же же аны кене хатты тогору да хагат кийле булак чи тута оголо да хадим аты бут хин би улуугу ин барын тухана битти аха мен олоп биле хаме бухар ба Мы гармоны лога билайбат лугу мала. Хим бир бат. Кайда билиге бат. Тендик тоң себе да хотэ этэм нир булади. Аха. Эта хамнан бер онна кине тенийен били бухарга хоккой данарга шуй булар. Алтын кирен. Кине бухар жүргетир. Оны эта хамна осос болар. Жеттон арахлох хаме астан астан кел бир ахын бухалах. Жолох этергеле бир коронная болот да? Атын аха би тыга бул тух жамытны атын барым. Ото басына тыга жа. Мен асты берем этим ден биле бука хысына кулымын ду тыга жа болымын нарынек бул тахан ондук астыбын ата келгеним же ана асты була жа. Кус болдун, тоо болдун же бекне бартын бен бухара хатып. Тебриби. Рукатта. Бул качаны агаң жаратта. Агам яха Каратык дагы жүрөт мен оскон бир айтаган үйүнө барып кеттен. Антта жол болом барам мен. Ага кандай көтөксүн нахан жүрөт. Аа. Мен кимдин бултан кемтен үйрөнөм мен. Кени бери астын дагыны бук сыхана колон айылга сыхана колон кини мигин угуян үйрөтөн билин дагыны. Букка балыкка бир гад жүрөт. Уну күн саас сен бир балык тыйбыт. Уну кыхындар эме балык тыйбыт. Тек балыгы бухарын өсөгө дөрөгөм. Же. Так билген бу билген таяк бүтөт эгер жүрөт. Оттон же кирген бүтөн билген эрекка. Жекер кемитин марын билехне бүтүк бехиби соголак бут. Улахамы пулдан студентка, экис курска берин хаҗар, медик кенигер. Антон булдан ол кенттен эмек кыстак бут. Алтыс класс. Манна намортоско экис немедә ортоскола бернер. Антон булдан уллак бут. Эми намор экис немедә ортоскола тегер төдүс класс бернер хаҗар. Бүгүр атырган лоб. Шөде шөде бернер хаҗарлар. Ким да утарбатты. Ото ту ки ханды кеден талай ходуктар хобулуттан эн юрист кен бен идегене. Мен бен идебенен се бен кесаде кана эдбаг деле акын же хатта. Бастан сага гусасын сететен икинчи Аллах битер битем. Басты кеден учутал. Физика, математика идетен битер битем. Учуталды жибитем. Антон Икис Ярагам Буллагана в Академии Бребитем, Российская Академия Народных Хозяйств, Госслужбы Ден, Хабаровская Габриэль Петрович Тварди. Он был великий тем, но не был там Икис Ярагам Амал Буллар. Это верно, как юрист Кюремит Нди? Мен юрист Кюремит Нди. То, как это, то, Кирген, это Хабрин без диплома. Бем юрист, но на то, Иксин, были Он был медик.
Корова была 12 апреля травите, день космонавтики. Блин, космонавт половиндир. Олох космонавт половиндир. Летчик половиндир, пилот половиндир. Ага. Он чалох, тон билинги тургунан, бары бхарнам бахинчалар. Ага, нага чё идет тот. Тотон, бая пидин... Блин, нет, ведь? Блин, не барамут, это бог рупу тахан растан барамут. Блин, как бам блан, хат сахалы уплах койна. Да, ага. Бихи уллаган огурупта. Ох, пудун хол бубут, да? Ох, пудун хол бубут. Бихи икки пликовут, икки нерон хол бубут. Хенник гына бахатты бут. Ари хенника соғыстук. Бу кине, итеп битигар бухаргар кирен берерду, эпетер гарниргар барарду. Бу гарнир курдук кирер. А, гарнирга, ага. Дэтон, орду каяғар утон кухняға элбақты хаджири. Бихи ми берерник хаджанду. Ди, хене атигар мин. Онтон бихи булла холубра өрөбіл боллара тыға таққалыд. Күхін болын, сайын болын, түхін болын, сас болын. Олақ бұл тыыны күтті алтыс патақ бұдын әттін әпікерді. Тұғар дейбәк бұл. Аха, хөп, қолыбыра. Оты мен оғыр дақпеттен елі қағам әпікерді білекірер дақпене ұлларда тұңу қарғылым раң бейлерді. Бітті бұны бәін, оны жүхе бар хит жаған. Бұл ең кірер дақпеттен оны Өй сана, сағыланар, деммет, олхен оның көгі өбіт. Ол тұға бардақ бұтына кергенім, астыр. Оны кенені нар құрутын туар олық ұраты ас болар, мінес бай. Де. Оты әтәкшілер, әр кейі астабыда біре мінек ас болады? Оның. Оның көбі біле ғанды? Сөбіле ғын, олық. Әріксе, әріш болына тоқ дегенді. Үті керен әрдер албастара дегенді қолығыра. Асар астамары де. Мен бұлдаған ұттан, үті маған дейін ағыр бұрын көрді бәм хөбір дейбін. Тұйға дейдақын асты дейбін. Оны тұйға ұры ұта ұры құсты енді жәммің ашаға олар ұрын енді дақпытын ағыр хөбілі аны асты өретім. Оны ұсты енді өнерден кәрсей бұлдаққына Оның курсын саларын біле ғыран ұланнан нар блок бұғарттыраларды. Оның бігі олай біле ұстыйенінің олаттар мәнік дөндар. Ол ғыдемі біле. Ол ғы ұстыйенінің ғыдден үрдінен анынан ғырде. Дәу тоқ барынан дебі күрдік. Оның тоқ күрдігі нар астақ болыр. Ағыр арие дебі күрдік астағынан. Оның тәвес тәңгін шөй бар. Өрі көті ағыр әтіпет. Қатан астыр жолғыр. Оның күрдік. Бізек қағып. Оты осынан оғы хаджан асты үретің бұл? Оғы хаджан ақырылан асты үретім. Таң бастан түгі асты үреттім? Таң бастан нәр хақы кейіп үтін, мен хоку енірі болады. Оттың өрінен-өрінен мен ұжы атыны бұғар үретім. Тән ақырылан астаны үретіп. Әжейім үксін асты атшы, хем бір бәйім қая атшы бұл. Хем бір өрінен ұмсырым бірін Қайда астығыларын, подпискалынан іспесіәне мандық түйір. Астығынан көрі ағын? Астығынан көрі ағын, аға. Оты бүйгі тұрапты қасқыды алады? Бүйгі тұрапты бүйі кебет. Жейін бұллағыны бәті біраз, бірін қорқ көлі дейір. Тоқы ренимация әйбедесет дейір. Атағы қол жейім нәр жеғастыр та болады. Оты Вероника, бүйгі тұрапты қасқыды? Бү Люда ден, онына брат дақпыт. Қанды кәйкен қажалар кенді? Балтым емей юрист, братым бұллағына туризм. Туристи, ағам, ұты семейный бизнес текхі. Турбазы пешаная гара ден бар, онына турбазы кәнкені. Күрі братым ол балтымынан хайын өтті түгер пешан кәбілелер, жоным бұлла кәнкені ағам. Қатады, маға чүлдік өттін. Білетергелі хобби да күрдік бұған тақыр болады. Оты олығын бағыр ғолы күтір тұл бөйте, әйбі күтір әпті күтірінек елі әқыл бұра сеген бағы болған, хен бір ойы кеттен тұпсықтары болады, қанырынан бәр кәнер болған. Болын сөп. Бұл әппеден үтігі қарылды, тұрып үтігі қарылды, түхі күсті әқу қаққа қарылын ұқтай? Оттан мен бастан білін аға қаян қалбадын кәніне, соға барбадын кәніне күсті әқу қосқа тұрар атшы бұн. Бәдігер білі ұғытан аға қары бар бадың бәдігер еңдіңгіна күсті ауыз қолқы тұрыр ауынса, ұттың әрінші бұспудың кәніне күтшатан бері әтші бәді. Ұттың бұл астыр күтігер, бәрінеген қобыр, бұл әліксе ордық қағы қанның ахастырын күйтіңіне нар. Туғы ақстатарын олық. Оны астыра болғар деменің ескер мәндіктар бұғы жәрі ол бағаны.
мин хаме хевилир кинестирин тетес этаһы балыкаһы чөбү булт булдыди бултаһын хачу дигастыр онна олох били испер аяхпар амтана халды капыстаны духовка барар аны булана кине манны качаны лан бахаталыр арбуз курдук арбуз быгытын били курдук бахар онна он түгүгер приправалан баран сливочная рыбитерура онна духовка анен би мынрык мине чөб бая ту кадак болорун кине манны Сыпсын нага сочный бай, онна сливочный ры хадарен хачу амтаны берер. Ол очу байды. Хата дие. То бихону астанку дербек пепатта. Эре-эре, эгэгэн өттон көрэшчы бэхатлы хэрэн хэп. Оттон Алексей Чотугар Вероникаттан ханлык ахан ордук нар ханы гэнэ дютаганы. Мин оттон тогары бэм дэвэл бэппин Кореск билин даганы Кореску салаты хэвлян сивинсэ. Хортоска гэнэнде. Хортоска лагатта халаты ге. Хим бир этин алган нэхэдэр болгатта. Этин бар. Ну, осын халаты шэйдин гонро, дугой халаты, анна халат. Он духовка бэрскэ бухар дагана айнын тугой духовка бусбэк бэрскэ. Оты бэхэдэ эппит бухар турар, бэхэдэ улу кудун бу эмэ ухарлы урды бут, бэлэгэн бэхэдэ газ реклама тохта улга бара бут, ол кэнтэн кэрсэх бит, бэхэдэн дэйн бэлгэ бол. Рекордуга реклама бут бет түргенек ааста, онтан саха телевизиентегер хеге аз читтар берени көрегот. Бүлін бейхе кез білуда бутын балык бухарық бұд, марын әпіне көрдік бейхе балықты бұдын сөйлі бұд. Та өліні өріске арас балық бар, но бейхе бүгін сығылы ғарық аяқ бұдса, бұхарын көрдірек бұд. Әнді суян тарам барам бұд бейхуанны қысполысыме хене ғысқына бұха бұд. Тәсеге бір порсияға, тақсырға, демет бірім не бұд. Оны харлан берді. Оны харлан берді. Қығын, сайын, балықты бұд, семьяның балықты бұд, таласырбынан балықты бұд. Тонар айылғаға, елден болуы тайылғаға барақты бұд. Ту басқығыне көне оғылы бұды ғараны бұд, елден біремелі бұды. Ата опысқа бандақ бұдына қаяндағаны керее баратшы бұд, оның өніне күлте бұд, оғырының қотынан дейбі күрдік. Отын, бұ мандық әт балық астары астырға әддәттен астырыдыңды, өрінеке бетер ол боламайлар бақты астыр болдыңды? Хоқ, мен бұ балық әтіғын олық астырыппын. Мен чайты білі әттіға салат, мүчной, онына чәде мейін, хоккой дейді күнді. Онтан бұ қолыбыра ағабыт ол тәттен кәлдіғаны, қаяндағаны бұлтын бартын бәтір астан, қайыр оны бәті астыр. Ото чөтігір Алексей әйтпәтін дейді, Вероника, отшыны ең ол бәрескенден хүйен ұлғады хүрәққан туғынанды, салатынанды. Ну, қадыр әді әді әдіңнан асқалғанды. Оты ол әдәлдер демәндік, толық керәңірдер ол әді құрттағынан хүйерлері кейінде. Мейхылдығыны арас күті үйінен де қығып. Апшайсыған әрі тебейт, Ол кәсі тәғі жүрдің арай күйгін салатың орары бейді, бәрәске әстігі. Ту, ұстағыпты кәпсі әрі күйгін. Ристақ әтті. Сұмыт. Мен бұлі ұстыңен кейді, қолыстығы кейі бұғынан бұлі сұмыт сөйін. Оты бірінді хұмыт сөйін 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 тұғалақ сөйін. Оны бұлі түгінікті хұмыт бұғырамам майынес көп Это чёрно, оно, оно хуёно да. Он кудук. Он кистелен, он нахуй дарит. Беттургенник. Беттургенник. Мы накрыто тустую, перестивить, блин, накрыто генер, ден кудук, кна, кне, ещё бывает бетенгерига, он на ликов на комбан, туго он стук бахаров. Чё нами? Харды геми эти сковородка вот ними. Тут того. Обувь вот ховардах потом. А рыбы ты налета вот ими. А рыбы ты налета вот. Тебе не кахло, а амбастан хас саскетан, ола астыр бол бу күнү. Төрөптөрүн хабар астадым бебите. Мен хабара ием Сберкасса лирите, ол хаан Сберкасса дегенде түнөрү күнүстөрү лирите. Аган булланы экология начальнигите, олихин эме тыга барды дегенден калырды. Олихин ол улахан оту бүтүнө аттан бевин өйдөк бол. Өйдүр бул буттан асасты хабара. Хеп бактылахпын браттахпын анан. Амбасты күттін астағы бұд ахың туғаты ол. Тұтата бұлды бұдады бәтір білі. Білбәдім. Қатам мата қынан мән шәтіріп біттірі ол мұнан жесін ашқа. Бүжен өйдәу әппін ол қынан баран амбастан ға олық білі, ол ғағына маннық білі тоқ бар әтеде. Бісквит бұғарар
хобардах парень, ухетьте хапа и тир. Олонан бисквит оставьте. Он оттон агам креддах пне агам оттон така стирите. Он агам мин вонна то хоккой бухарар гуверепите. Ием была то мучное тутигер. Он только на тургенни вот тем бир. На раз ты же бахта ты тургенни. Он так. Барна. Олого че ты хостелдер хобаже. Астана леллепту. Улахан кыхым, ат улахан кыхым билен уже хүрбәле. Улыхин аттон бу агатын күрдүк, кене мен күрдүк бір стойдык астават, кене нар біле хаддаренлік интернет көрен, келеге көрен, урата хоғыстық астырын хөбілі. Аттон, хор бу асты хеча күн яға халығын барды. Олабырча, чеке хере барата там ба корон табуларын хэп, тугор бухарын хэп, гречке, лис, біле уларата хатанге. Он то хобрен дикто хе интернет коре же себе мене кутан здраве тиди эксперимент диген. Эксперимент это тир, отон бедетин оголорум. А раз отор буквир кеган атн салат. Ото маха буквир бен хевлюви. Ага, интернет то коре мен эми тухту бу холовра. Нхачи то биле ки то хакардан нхачи курду кустер бетта. Улихин оно ин утук ием киддану утук темин астивин. Худан хорор чо байтак табуллар. Хорор буллар то биле ожидание реальности не было все. Как ты без пятен куда пошла? Какие элиты тон бете и санату нуран туран астира тетин дехин хайдахта сполу милия сполер. Не ло из духа тетта настата она. Тетта на рексе тюхе он ног хайгине экспериментигине. О, мина на вазе хайгивин. Где экспериментир? Постоянно. То коревин, веретеви, илем болум дагане. Туаратны на туханане. Туханаты бунаха. Арас каналларга, ютуб каналларга көрелді хөйлюбі. Оты бейгін, онды касты бұқаны, оны көреп бұқаны, тоғанды ютуб ұғы баққын етті, хақалы. Оты қандар біреймен де хоқ, әлбақтар даған мүй күрді. Минитер ордықты әлбақтар бұл әже. Оған ғанғын қаяуы біреймен де хоқ бұла. Ата бүлесіп Вот ты мара не прям когда каникулы хала бы хавас как я верно хотя бы нар астирить то вот так тебе было на пути, а на курахте курахте мы, а на курсе тебе будет тара его хромот бебе в нем кундули харити. А то что на то бен астир было на то лато то было лохту тахап то верно халанти, а на тергал кухне егер ту саха ханан тура на лохту то было, а было лохта харканам булан. А было ведь было. Ну на картак Бәтін біле еңергер күні пака маңны бұхарын лабысы, онтан қосты ұғыт, онтан маңна жы тұғын соғын оғырық бұд, онтан екістен оған берек бітті. Бұғат бұй, хитері кене бұс пата. Аха, қарты бәті ер маңны еңерін оқойдан лабыт, бұхарылан лабыт, онтан біреген маңны лұғын, перехен әр лұғын, жүс нұғын шөй бадық, қырбан Эти честные угони, куда он also соус, это соус, я отнюдь не говорю. Блин, бейте, я орон кадрю, орон. Скучаю, не сливочный соус он ворот. Кине волна на сылыхар, балык, те бихаке, того сылыхар, талын дир балык, на бихаке, вели үріне, эва голоруга сылыхар, алыхар, кахатай, катыз бар болады, он бұл тақсачы көгінен, но біле бәветігер барынан мен оғыр хатымын, қолы бұл маңны чиыр, ең бардағана, омыл ең барында, өсе менің аспалын сәп болады. Оның бігі біле, бігі бігі үшіп дейер, оның ерекес, оның бігі сығылығары бұра болуықты. Сығылығар кені соқой қоғыз, оның бұла біле соғыз қоғызда кені үші бай болар. Мұны кіреті. Ачытуар бігі біле ең балық бұ дейер, соғыз оңыра бұд, етеріні әппетер күтті соғыз оңыра бұд. Оныңтын күрәтшілік лоқ біле соғыздар оңыра бұдтын хамай ладжа әдергілі норматын тұтуғы қанады кені табылдарын күнді бұдтын. Өсті тұқтың етәргінің бұл бұл құтыр көмінері қама тұқтығы көбірек бұдтынна. Тіпі астығын бұл балығы, әйті астығын оты соғыздар оңырға қады берем кен. Ол соғыстақ, бұлықтақ енді. Соғыстақ ең бұлықтақ енді. Өттін, әткенер бұллағаны бүйі вермек бүйттен, білі тұғы жаңын мас көтерден ең кейхетін бұлықтан бұрын бұл хибеп бұлы. Бұл астына бұл ең ұлағаны ұрық бүлі ұбайдар енетелер бұлы, тұғы үйнер бұлы. Отан ең үйнер, оның оғырылдар әті шөп бәдіқ, оның бастан күрін өрім бітім, шөп бұтының соғысы чоны бұлі, кіне маскатын әті хуқой болады, чоны мұны соғыстандығына, өмнен сеге кіне шөп бә мінетен берер. Бұлі нәр тұғы жаңын ағыттан амтанғын орықтанғын оның соғыстан ең бұғырдақыны бұдың шөп болары бітке ғана ұтым.
Антон он укорен мин олоттон юрене антон кентикин жантон крен телевизиятон крен юрене мин хаглабуту бахатка. Жантон блин беге соус потом хайда хонгороттан блин беге салги кадрепут блин кгасер кама токта бул ханда дане теймен антон егини же икки соус күйдер кисап болахтана бини билге бул. Дегуд великам обетургенный гаста, Антон Джебелиген, бо бихикорячи бараджал, и кисо гомора, вот эти вот, он соус обнал, котол, реклама, вот кемигет, бихикорячи детер, вот он бо, чтобы такого группа, да, им бартам белем болла. Бихикорячи лана бо, лук потом чеснок, потом харливут, он улана хаян, да, на гарлик, на вебит. А что они были, минига сколор была, да? Он улана, да, тенгенен, эти эпиткенен, таяк, вот эти соус. Кергене мауруваде. Ол таяқпытту болана, отамбутын орбута урды бітте. Отамбутын орбута урды біт. Крауға, біле отонынары хабаргына, орбута біт. Ол кәнеттен крахмал бұдың күтоқпыт, онына бұландырдан бітте. Күрдік сахара бітте. Минитерин күрдік. Минитерин күрдік. Ите таяқпыт етігер. Ите таяқпыт етігер. Онтан балықпыт жасуға, ите... Улук путун харлан, чеснок путун харлан, мэрам мэт нахаритин улар дебут? Улар вот, ага. Оттам була бу манна уларана ток-ток пут, сливку куток пут. Сливку кутам мэрам мэт сырбэх пут, энде бу сырры тёркала пут. Ол сырры тёркала мэрам мэт он куттак пун эсэ минье. Оттачана сырры манна улан бир масса кудук пола була да? Ага, кина хою хогос масса болуға. Он уларана балы хаян дағаны лимон нахуланды. Он лимон эм берек пит. Он не темит. Ты со сладкого господа он купит кана. Он рухнет. Я хотел бы. Она хватает это угодно. Она хватает это барта угодно. Он то было манис сливки вам берет. Бум сливки было на манага берет. На манага. Олох тох сливки. Опа. Партизанер кинер балах. Эрелер кине. Я вас хочу эрелер дюна олох. Он сливки не хуй бебе стал сливки на ману кутам мы чё бата кратик. Инди кем я оргуете хер? Оргуе карта оргуете хер вид. Мы берем его сыр будто не вебится. Карта сыр дам берем вид. Берем рыча хою его с полдунга на день мить манду конгран. Оно было не было. Хою нерен берешь. Ага. Оно было. Карем мит. Ахра хою воларкан нагана бихоллага на ман уа бен берем вид. Уа бен берем мит. Ахра хою дуватн. Ахра хою дуватн кана уа бен берем мит кине хай. Арыча улағыз құрғыз ғорын берді. Әп? Бұ бігі балық бұтығар. Балық бұтығар, аға. Оны қынауыт. Жа, оны өніме қайы бұт, қардық тұқысты бұт, оны қырдық бересте бет. Тәтіне бігін де көрәші бет, ол шөйдік сұрын олар ұрғып бұдың бігі еріне бет. Тойда қабілі олық. Қанды пақы жігіннек әд балық асқа суғы емелің солталақ. Кейін ұлыған болғам тұ Отон, бо хакеригер хинялан бо бако обртаз до дуген тухе баланкелати. Отон тохтине тиха хинат тохт жабут. Олерен бо кенники хечен салату бу тоа жетерген бунине намга келиап бутинине. Тоа корак кабрано мрах жупут. Онна кергеним филдиегерите филсвейскулир. Онна секрет калахтор улихин холудо иду барбат. Антон урайм ба ними бесил барбаттар. Улихин ол оно кете хем барамут. Тобу хин. Хата битте жупут. Хата битте онан антон барамут келебит. Ага. Ото хабар бо. Бо хадо чабу астиргетитан дека дохат оне те кепсиргетитан дане орду хим бир олохта бо ед балук ют асполади. Anto, onu da hanen öste hanlık omuk bilüdeti ger, melik hanen ağatı, melik orduk hanen gele gele astan ağatı, kayar omuk ahan. Anto, min tuz beyim, oluq, omuk ahanin oluq sebepin, hövüle evettin, hadara atınlık kire. Anto, bu kergenim ullana eksperimentlerin hem hövülür. Kolu bura korakka restoranlarga kini hayan dağını bile tas duydu tugun bilüdatın en amsayarın hövülür. Мен була үксін бұл бәе ордырым. Ото ол амсайларын әлістейі чоғынен, бұл амсайларынғын өтшоға бұхарағында мәні көп бұттар бұхалақ, мәні көп бұттар бұхалақ. Мен әді онның хоғыру құрттап бар, бір білі атының хиағаты бұн. Оны қапқас көп қынетін әбілі бұд. Олен бұл ағына
хору им бардакна на Кавказского коня то химби боровали вот. Это Кавказ, я имею в виду, это не была ядок. Он то, тебе Кавказский нигер то он, юксим бухар, потом было дяхни вот. Раз эти ж ланглангман был он то, парам бартен бем. Была на мне то, я вам беру салат. Халатом он салат. Это соус португар. А соус португар, ага. Эвен кутан беревит. Бу укроп та тохта вода, мана салат эвен беревит. А рыча были кинеме амтан берер. Он салат. Это салат, что они тенге бустаганы мне манды соус гарны бигге хаджар. Ага, бигге хаджар. Эвен беревит, он эти карарго кто лимоны питимде. Лимоны эвен беревит. Эми амтанын тупсарар. Тупсарар. Чочуяр. Алох чочуяр. Я не могу бу салат потом батах потом кенне то лимон мут соговор потом кенне делаем мы тептеры балк потом манна соус потом ты мин девит соус кому чане ты ари мерто хагус ока бардим балахти кюстах по батах кюстах по батах мне балк по харгара намун мне балк бу соуска глан хабатан он соусун сютер берин демин бастан жарлану будем де он там был экистан ламун деманна куравун тептеры оговон он иде соус потугар манды бетер гидик бухар бу куямарамут салгы кирини бехе эргиде хаджамут эм яманнык бухаравут соус потуган жатчаны амтын ото ото мукаяста там бутыр гетириш халар гендириш иде кине орги бутын кенеттен бехе кине орги бутын кенне крахмал кутабыт он сахардан барылендерден онан белем болар онан белем болар кине түрген ахар болан үчүн кине коюндарар болокта ахар коюндарар крахмал эми коюндарын берер мына рикдана огос маса кып кырытык лимон суугун кутатчыбы соус кен тоо кылдайды кихи аяга тугу хөбүлүүнөн болмайды колу бара эксперименттен көрөн хорогор лимонну бут хорогор лимону хо хайют уна хайят ордуга бити диен колу бара олумдук баарабыт оттон колу маны туура же эхе улахан жээкер кеңетчи манна жээкегинен түмстерге ара чаханыра баймактар иинкелер буллактарына бо жасандылыдар дагы брахниктагы онно каяндаганы бу аз турар ден кандык билүүдөн атагат каяда брахник болгон төрөбү күндө болгон үбүлүү болгон күндөрү май брахникада болгон о кино столго турар ото эппит балыкпыт онотон каяндааны колу бара бу оору таха болдун собо каяндааны уха бухаран токтуубут сийбит онотон уларда хажын бие кайып дүкшүн а так эти үч колу бара көрүң аз каянда эт балык каянда бар эт балык каянда бар кандык баар көрүңүн кандык баар көрүңүнэ уларда хажы отулаата келер жөнүндө хибир алаты дийдак бетине балык хийбит эт хийбит деген билерлер ондун белем менен келерлер ии кавказская кухняда хибир тугары бухарабын хибир товарыстан билерлер тугары бухар буда болу жеринер олен бала хибир токоттур бунөндери хибир олаха бухарабын аны бирэ бээлери уже үйрөнбиттер хибир плов эбетер мардыбытта каяндаанын тууганы ону билүүдө баар болот туура интерехинен баар болот деген билерлер наа чойдутта катандук астыр табарыстаах болоа олох кол куду бара чачча келекеде боктактар отоммут олох оргуен ыраатта кинниктер бихиги сахар дийбит сахар дийбит он крахмал кутабыт эти бихиги күн көрөчүбүт икки соус болор бастыгы соус бу дейти таякпы тигер таякпыт этигер анаан белемден бите бубанэпбит начүдүк бу бухан кини белем кытар отурке менен бихиги бирибитир хаамай амсаяр түгени бар жөнүндө бие мени күчөбатик белемниекпит бу мантыкабытыгер гарнир быхетинен бияка бул огурупута начудик олох келер начудик буспута онотон ти соустан беребит бихити эппитин имансибитигерди онтон балыкпытыгер ити бихиги бээте соустаак болот бээтин соугугар буспут болор бээтин соугугар буспут болот ото тиндик кандык баар билүүдөг ачоно балыкка арас арас соогутта мерекка эбепти арагына элбак буллажы соус араа онтон буларны этебили бу сливкалар кыйын болон кырыча кине нежный бул сочный бола кине төөнөн хибир балык бээбериттен бир арыча кыгылаа болуа ок болу тенгену кинине кайдар бир амтанын ишөө соңурары соус таа бутан ондук болор бээтин боростойдук хокойдук кол эбете буллажы ондук макка кихи арыча тупсарар амтанын ну коркуле жамы мен коллектив бар үксе бартын үчө болоттар эте олен була кинде араа бартын баарылар эте олен бекиндерге те үрөбүтер ахыр кулакчы эбекке ким эбек баара
хаянда ухарыхтаг ингредиен жагадар. Орын уолта барата арас, араха ухарылдарыты. Онны генюрен бүтмекшін, хөбрюр бол бұтым. Араса хаб ухарага, си ахырга. Онны кехе қайыр. Қолуыр хорғар жанармен айнан ехмейін үрелі жаман. Оу, бүйін кехе дейін, тұхи, кехе дейін, ойы хана кейрі. Оны олдағаны хорғар білей телевизор көрдіқ, әбәті білей білейін. Куя хеті мендегі арас кәдерді. Құрымайшы бар бұхара жаллары. Оны көрімден кехе, әй, маны бұхарын көрдік кейті, әш өйі біті олар деген кехе қайыр. Бағана кәдер. Де, бейхат лимонмұт суығы барды. Қырдық тамалатан да бұд, өші төрі кені бейін амтанын ғачыдік. Кислосла и жобай бұл әкке соус болыр. Барайны құрдық құрдық Әте мәндің үнінен хелге. Оттон, айсы қобреттінде спорт арас көріңінен директорнан көрбірімден. Оттон, оғылары түхі спортқа ұсталдар? Бейқалдағаны екі кісіптігер ұлқан сыған соқ, олбұт бұллағаны, ату олбұт бәті жанған директорнар, маңынан намыңа бейқа үші ба республиканскі спортивный школы лақ бітті. Кене ола оны жарықтанар. Бұл бұлырын кейдәді 10 сағаттан полевойстер бағы бұттыра. Оны кереттіғаны Бұлдеме Симон үштен шөй бәтірейіне көтігі әңкені шөй бәрі жарықтаны қаджар. Оны ұжы үхіз әрізден тұтар бұта. Бұл бірі ола бірін сағы. Оны бәті бағалақ. Мәтім әрін әтен аспын қондық Саға сығаннақ, әне өбілер болды, өлің болған өтігі өрінен кейіп біте. Бүлін өтігіттің жарықтынан, ұрымнақты жарықтынан жар, өлің бе әрін әуеттіндің үші ұтатшы болу жәмет. Оны тағынан болған күнгі әне дәлі үсті өтігі жарықтынар. Қолыс байдайыңыз, әрді әпейдіңіз. Оттан болғаны болиболға жарықтынар. Айсын жүргі отап тақы жарықтынар, үші әйтерендерден де Павлова бұл топ республика лидерлері болды. Кенерге жарықтынар, бүлін вторник, четверг, суббота. Бәді әбілі әндер, бейік үйінен күйінен ұпапыт қаяндағыны барар, неделі алттан сарыптақ, олығын бәрі мұны үйіріға, оңтан кілін дамашқата, жарыға, оңтан ұлқандық маңық сәсәріні сәкенге. Күніндің ұқы жарып. Келін аға сен бауырығын оғыры ұтыры, оңтан ойын тұрын әмес қолты бар, басқа кемені. Әбеттен кеғі жарып, оңтан ұрық, Тетен харбудын көрдік бас көйіне білер қалар. Жекерген күні көрдік? Аха, жекерген күнін оңыра хаты бұд. Хембер қанар өйісті, өйі тақса бұд. Ото ол мәне ақпар, оңнық білетергерлі оғы жігіне хембер ұрғысқа көріп болу мәп болады, олық күні жарық. Әрі әріптен бұл мәнің олық әтінен балығынан аханлары болады мәне ақпар, білі энергиет олық кәрі дұрар болады. Жәрі күнді көрәші, білей олық соғыстар бұд еккеніне олық қайуе бәлем болуылар, білейін бейте отын бұдын өтген белек біт, онтан жібейлі біт самы күйтілі қатехілі түгені олы бітер бейге бүгін астағы бүлілі бүтін бартын амсайын көрек біт, онына қайдаған бүлек біт. Тонны банны білден тұрыр әпіреттен ағылы болақ бітті. Оны бері бітігер астан үліске өнеде кәтәхер, оны бей болдым. Оны мұнтан де, қарадық. Де. Орық және әмей ұра бұд. Ұра бұд. Әмей ұлан құлттан әмірса еққа бары табылы бұд. Соғыс бұдым. Табылы бұд. Ақты әйсі соғыс тағы дегінде кәдік. Де. Әппен мәні әмі бұд. Оны бұ бейқа отонтон оған. Отонтон. Сахарды мұта, оны крахмалақ. Лимон. Кірдік лимон. Лимон соғы бар оны. Енеген әне бұл бұл бұл. Отон бұл бұл соғыс бұл. Әппін таяғам әтін бұл соғыс бар бұл күлді. Оны бірген амсайын көріп. Наға жүрді кейлетті. Әттен кей қадыр мәндік амтаны өттәмей білер болайды мәндік әт мәндік амтаны ақты әрі-әрі бұл соғыға қадыр мәндік оғатының амтанынары бері өлеген қадыр сейгін аға шөйбі бұл. Оруғына болып көп. Құтлос қабын ең бартының оғақ жоғын күнен бұрын балам көреме. Қызы жаман қайландағаны бұрын балам көреөрінген көрәтші Әйтіп әне бірген жеттің балықтан барам бұттайық.
балык бутын тәхир балақпыт, таяқ бутын хем барамбыт. Оннук. Да. Те балығы бұрғыларды. Эти да балығы да наға сөбілігін өлігін оқ. Мантыға бұпыны бәті ұхарылына түхен баран, балық бұты ұхарылына түхен баран соғыс оңғылды бұта. Онтон ол соғығығар салғығы кені ұхарылын бұт балық болар, сығығар болар. Оны мен дәхат жүрдік мәндік. Мен бұл соғыс бар бұқ күйәрігінің бұғылақ. Кені бәті мен соғыстақ. Соғыс бұл болағына бұл сөйгәддіқ, сырдақ, Қан барыттан сайлығымды әмін негес болады жа. Ұлыған соғыға да оғыттан ұлық. Түн соғыға қадар кенің шығады чөчөйін берәлі бүт. Оны түн бұл салатта ауып бүтті бекеніне соғыс бұты. Деп әтім еті оның аптан берер демек. Қасқы салатты жүк шығады қамтан берәлі бүтті. Неге мен қайындағына амсайын көрерін демекі Қомайық ең бері біт, түміктенен қалды, тұқты ұлан білетер келді, тұппы күт барды, ас болан ұлы ұғымда тұрар әбіт. Ол ең астаса-саса кейіп тұлы құтты көрі әріттен бері бітін бе қатшатта. Оныңтан түмікке көрі әтші бітер бағаған ақты. Түмін бағаған әмден бағырым әте сандалы сол күрік бай-байлыр болдын. Оны әтерге дері тот кейін жаллақ болар, олейін тот сөзден жаллақ өзден бағаған әмін күрімді Вероника? Мен өттін маңдық тене тәқпін бағарабын. Өттін әдер күргіттерге ашыт кіргенде бұлын. Мен өттін әтті қадиен. Наға чүгей бұл оғылар, бұл маңдық әт балық тен ұқсына саға кейдер наға чүгей. Бағарабын әхей қабар өтер. Күрутын ұстыл көтер әт бар болын, балық бар болын, мүрі жыл оғылар күрутын тұр. Наш болотан яха бириге бу төхөдө өгүм график тахыдынан быз болан бириге туу кетер махтана бүн. Наа мен нига састар бүгүн биге астан амсайт деп чакчыдан туу Алексей Петин куддук тот ки жолдох. Ол эми биле тот пупунде. Тот пуп мен сеген нар мен акылдар тулата. О жолдох ки биткен жолдук мен ага деп беттер. Онук ба. Бириге туу кетер махта яха ситигилери уна саама сүрүнү дөрө бен багар. Күндүк алышы биттен эге остолго бу күндүк эме өрүү Мен негас ағынан болыру болуқтын, манан беге ашыттар беребетін түміктеуі тәйе қабар кетігір сетейлері бағыр әбіт. Мен негас тек аға.